Jehovah di batana wapor sehami di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus ramoti jala pasu-pasu ma hati-hati dohot pikiran nami dinalao malangion hatam. Amen. Shalom horas hurian itu hatta nanyolongan di bagasan Kristus Yesus hata ni di batana gabet turpuk ni jamita tu hita ima jamita partangyangan di minggon di enit may siyan buku Kolose bidu na paduahon ayat na panopon satu ayat na pa 10 siyahon sonon madidok kata na di si ope soon pagkakono muna di Kristus Yesus Tuhani sooni mahamu marparangi di bagasan ibana gabi marurat jara pinauliuli mahamu di bagasan ibana tugu marhapor siyahon hubar tuna niajar hotu hamuna lumobi mahamu marroha mauliate jaga mahamu so tung diagode mahamu marhite-hite hata bisuk-bisuk dot hata lesem naso maripola obartu tona-tona ni John mangihuton sia-sia ni Asia nganon dang mangihuton Kristus ay di bagasan ibana do maringanan sa dogok ni ha di bataon marupahon daging di bagasan ibana sahat ng tuhamu haguhugot nai ibana do ulo ni nasa hamuliaw dohot panggonggomiyon las di bagasan ibana do hamu tersunat dada binahin ni tangan lau mananggal pamatang na mardagingon binahin ni parsunaton na siyan Kristus ido ay raptar tanom do hamu dohot ibana dinatardidi hamu las di bagasan ibana do rap hamu dipahehe dina gabi porsiya hamu dihagugoni di bata na paheon ibana siyan akka na mate asa hamu nang mati di bagasan akka pangalaw siyon do di bagasan sibuk naso tarsunati rapon ibana do hamu di pahehe di na sinesanay nasa pangalaw siyota di sesa do surat tangani na dopak kita ima akapatik na maralohon kita di padaw doi di lohotot tu silangi di pupusi do akka hamuliaw dohot panggonggomion patar do di patotoddur hon na sida di paibakon do na sida natalui ope unang ma diumihalak kamu siala si panganon manang sinumon manang siala pesta manang poltak ni budan manang ala ni ari sabat pe halinu ni akka nanaing rodoi alay Kristusido na punabadan tung unang mahamu di lesan-lesani alak nagiot paulauda na si rep jala sumoba akka sursuruan di tengahon do na ni idana di bagasan tontina pinaburnang ni roha-roha ni daging alay dang di parsigat tungi ului ay siya ni lamagodang marguruto di bata sandok pamatangi na niurupan jala pinadomo-domo ni akka urat dohot ihot ido yang mo sahat na hurian itu hatta dang marurat bangso ni debata tubagasan Jehovah ubahin na mura si tutu na sida manibil songon namasa di hatia ni panurirang Hosea jana di boto debatado halak na susatia si Gomer songo bangso na susatia tu ibana alay di pakibana do keluarga ni panurirang Hosea lau majo sa luhut bangso na asa mulak tu ibana songo nido nang halak Kristen di Kolose nung apola daw na sida di bona kapanurirang palsu doot akka poda halilun lupa na sida hola di bagasan Kristus do na sida tuk madalani ngolo na ibaru do konjolo di sesa dosa na sida hola Kristus do na tuk mabuan na sida mulak dang marhite akka hata bisuk-bisuk lesem naso maripola dada marhite parsunaton holan marhite asin ni roha Kristus sa bingdo ido alana ubahin na dibuhay Apostol Paulus turpukon doot paduhan diet na panopon songon pajak konot tadi Kristus Yesus Tuhani soni mahita marparangin di bagasan ibana dihaholongi di bata hita dada alani na dinggan ng kauda silihon-lihon ni di bata sendiri do haluaw ni ala na sa tiya do di bata di bagasan holong na ay dang bolas hita marua molosiyan dirita sendiri alani na parjulo sali ikon marurat jala pinauliw ni mahita ganup ari di bagasan ibana tugu marhapor siyaon ubar
Tu na diajar ko tu hita. Alay di guwari di son anong na lumobi, ima lumobi maroha mauliati. Ay akahalak na hurangan di roha mauliati, mura manabu tu agasad dosa, padelean, dohot na manibil siya Jehovah. Napaduahon, ikonjamototta ni akahita na porsyado, akahata, bisuk-bisuk, lesem na sumaripola, na sumangyuton Kristus, na huberto tona ni Jorma, mangyuton siya ni Portibyon. Lapatan na nasujadi hita, mga sahon bisuk-bisuk ni Jorma. Sikop mahita holang mga sahon, habisuhon, na siya debata. Hamaolon, na songonon, masa, ditikki ni Apostol Paulus. Imaaka na padumudumuhon bisuk-bisuk ni Jahudiyot tuwagasan ha Kristenon. Songonido ng sinunggulan ni Tuhan Yesus ni Marcos Pito at napawaluhon ay tading nopatik ni Dibatani baik kamu. Lao mga radoti adat na siya Jorma. Alus natakas di bahin Apostol Paulus at napasiyahon ay dibagasan Kristus do maringanan sa dugok ni hadibataon marupahod daging. Jala dibagasan Kristus nung nga sahat hagugok nai tuhita alat Kristus no ulo ni nasa hamulyaon dohot panggonggomiyon nung nga si kopbe haluota ala ni Kristus jala songon perhataan na nasiyan silang nung nga sun sa sudena dibagasan ibana napatuluhon makaposi horad dibagasan Kristus do si kop haluota hurian ito hatta ditulak Apostol Paulus do nasa halak na mandok ikonparsunatod do na paluaw halak Kristen doot haduhon tupatik ni Jahudi. Siyala di bagasan Kristus do hita tarsunat dada binahin ni tangan ay holang mananggal pamatang na mardaging do anggo surat di pamatang. Marhite haporsiyaw tu Kristus do hita di padomu doot debata dada marhite patik ni Jahudi. Iba na nang mati mamorsan sudido satta. Iba na daw nang manggarar sa luhut na gabi maluwa hita. Disesa do surat tangani na nopakita. Suman ni surat ni utang ala ni dusatta. Nung nga disesa jala dilohotton tu silang ni Kristus. Dang marhuaso bedo sa dohot hamatian ni manyobihita. Dang tukdo sa ilaw mga rajay dirita. Jala dang rikot be luluwata aturan na baru diduro ni Kristus asamo na kita maralod dosa. Dang adong be huwaso na tuk manaluhon panubusyon na pinatuban ni Kristus. Dang perlu pe patupauta songon sa daritus law mananggali huwaso ni dosa doot sibolis. Dang bolas be nang uhuman ni halak kita alani si panganon manang sinumon manang siyala pesta manang poltak ni bulan, manang alani arisawat pe, alanung nga salut di gohi Kristus, ay olo do di sura rohani na diba mandok, tukdo si panganon na tutu mangorui dosa, manang molo di pasiling si panganon na margota gabi sumisima piga-piga dosa, dang anong huwaso ni si panganon manang sinumon lao manay sa dosa, holak Kristus Jesus do. Hurian ito hatta, songonima ng akka aripesta dihalag Yahudi masohot na sida mulaw-law lao mangoruy bilangan ni dosa na sida iduk Apostol Paulus dang tuk akay lao manesa dosa ni nasalpo dohot dosa sinuwaing dohot dosa na naingro molo pe masa akka pikiran na sonon halino ni akka na naing rodwi alay Kristusi na punabadan ninna Apostol Paulus. Songonido nang molo anong pe akahalak na patoruk roha dot pasirep. Songon halak akka na sumubba surusuruan sahat rodi na dihilala rohani na diba anong parnilaan di iba na taringot tuban wagitsang. Dang akka halak na songonon law manguhumi dot maswadawn haluota. Baliksa halak na pagitsang rohano at kapangalaho na songonon. Ay manottong do haluaw na pinaradi di bata di bagasan holong na. Dada halak na manatap do pa Kristus akka nasida.
nung nga holang si tutu na sida siyan Kristus ay holan di bagasan Kristus do lamangurak kita. Dada marhiti akka panatapan si songoni. At tonggok malas ni rohata dang adong nabuhay mabuat haluot tay siyak kita. Manotong no di batasa tia di bagasan holong ni rohana. Amen. Mauliati ma alituhan nung nga hubigi hami be hatam na marsaringar tu hami be pargugoy mahami alituhan mangulahon hatami di bagasan ngolo nami holad di bagasan guwar ni Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amen.